Was pięknie. Posłuchajcie o kombajnach, o traktorach. Jak macie to drzistani moi radzi, to dajcie mi palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz, co by tą naszą cieszyńską rzecz usłyszeli i ludzie kańskiej na drugim końcu świata. Moi rostomili, już mamy po żniwach, ale jak są żniwa, to ledzykany, kombajny mucą raps, kłuska obilo zaczynają strzelać, a w ten czas na gruntach, a po cestach zaczynają jeździć traktory, a roztomańte maszyny. Żniwa to je takowny czas, kiedy gazdowie zbierają z pola to, z czego potem cały rok wszyscy mamy na stole chlebiczek, rzymły, buchty, a kołocze. Żniwa to są najwyżej 2 tygodnie, kiedy aj na cestach uwidzicie kombajny. Żniwa to je ich czas. Potem cały rok spią w garażach, co by przez tych 14 dni, albo najwyżej przez 3 tygodnie, wszystkie zorka pozbierać z pola, a zawieźć do wielkucnych banioków. Wiele razy je tak, że gazdowie na kombajnach robią w nocy, bo się śpiechają przed deszczem, lebo gradem, co by mógł zmarasić to, co oni cały rok tak opatrowali, procnie. Bo przeca robota na gruncie dycki zoleżała, a furt zależy od tego, jaki je czas. Kupa ludziom, co się przekludzili z miasta na dziedzinę, to zawadzą, że coś ich po polu jeździ, ale muszą to wydzierżyć, darmo. Dycki było tak na dziedzinach przez żniwa, że kombajny po polach ramplowały, a się kurziło. Wy, ludzie z miasta, żeście tutaj do nas na dziedzinę się przekludzili, przyszliście kuną na nawszywę, a jeśli będziecie mieć wzocy to nasze dziedzińskie żywobyci, to uwidzicie, jakie je szumne, a piękne. Kiedy uwidzicie kombajn lebo traktor na ceście, to jedźcie autem, to doczkajcie, a jedziecie autem, to doczkajcie, aż przejedzie, albo skręci kańsik w boczną cestę. Nie trąbcie, nie byćcie nasrani, bo oni jadą pozbierać to, co wy potem będziecie jeść. Miejcie ich wzocy, bo kieby nie je ich robota, to by na ozajst nie było co do garca wrazić. Kto się przekludził z miasta na dziedzinę, musi się aspoň kapkę nauczyć tego, co się tutaj robi, a jako się tutaj żyje. Ktoś kiedyś napisał, dziedzino spokojno, dziedzino wiesioło, ale to tak ganz nie ma, bo tutaj u nas na dziedzinie je furt robota. Gor usiedloków a gazdów, co jej żywot się furt toczy podle tego, co się w przyrodzie robi, a jaki je czas. Zawadzę ci, że smerdzi gnój, albo że ryczy krowa, że kochut ci zaryczy o 6 rano, to już dobre. Ale mięsko rodysz na obiad, a na śniadani wajco. Myślicie, że z czego to je? Że się po to idzie kańsik do lasa, albo gotowe zbiero na miedzy? Bez tego smrodu, a bez tego krawalu nie ma jodła. Jak krowa albo babuć nie nasro na słomę, to nie ma tego ekologicznego mięska. A jak kochut kury nie posiodło, to jemienitych zdrowych wajec, z których wszyscy robią rano wajecznicę. A krowa nie będzie po cichu, bo ryczy, co by ją gazda już zawził, a podoił, co byście potem mieli mleczko, masło, śmietunkę, a syr. Są takowni ludzie, że dzwonią na policajtów, że po 10 wieczór na polu je krawal, że coś ich smerdzi, a zwierzęta robią rajwach. Dobre gazdowie nie będą kombajnami mucić, zwierzęta pozabijają, a gnój zakopią, kańsik do dziury. Nie pamiętajcie, że w ten czas jodło sobie będziecie musieć sami robić, bo w magazynie będzie inny pieprz, ocet a zynft. Pięknie se w ten czas kupicie krowę, babućka, kury a kochuta. Zasiejecie se obilo, jarzin, rzepy, a na miedzy będziecie suszyć siano w kopkach. Miejcie pyty wzocy tych, co 2 tygodnie w roku, albo najwyżej 3 tygodnie w roku, kapkę tymi kombajnami a traktorami bantują. Oni tego nie robią żadnemu na złość, ale zbierają to, co cały rok opatrowali, a kole czego robili, a z czego wy będziecie mieć jodło na każdo. Chlebiczek, a jeszcze coś dobrego
ku temu chlebiczkowi.